Ihe we ihe inu da ima Adesagbon ni do bonye gbe Papilo. Ya wa ta bi no ji. Use ahun o ikhan mi go. Ọmọ mi nu mi mana ma ji gbọvo le lọ wa hian. O iwi ma we mi. Ada gbọvo iwi ma ni. Nu de ẹmwata aroto, I said it ẹmwata. Ada mu eni ugha no ma me le lọ ma due. But anyway, we do no ro wa ke no ri si, ye ka pe voice Papilo ne. E voice Papilo ni me mie na. Emi aya gun wa. Emi aya gun wa. Ni ya te ẹmwata ma gbọn. Ọwọ ọmọ nọ yin se nọ yin se. Ọmọ nọ yin dan nọ yan ghe dan. Awe ta kpẹ gba wa, to kpẹ kẹkan. Zẹvbe ne ri me ya koki mẹ, odẹ ẹmwata ne ri me ya koki mẹ ni. A dobọ miẹn wẹ mi lọghọ. Erha mwẹ wẹ ne I ya ta ẹmwata ni khian. Sokpan ya ta ẹmwata na ban, ọkhọ emwa nọ bun aro. Emwa nọ bun akhiakha wa ma rẹn egbe. Ẹmwata nọ rọ a gha ta. Ivbi Ẹdo nọ rọ wa ke nọ rhi si wa gbe ọkotọ wa da mwẹ Papilo nọ ọtẹn ima. Adesagbọn ọtẹn ima vbe nọ ivbi Ẹdo nọ, unu nọ zẹ Ẹdo iran eva khin. Unu nọ zẹ Ẹdo iran eva khin, egbe emwi iran eva ghi zẹ Ẹdo. Wa rẹn emwi gha la social media na. Eso rọ nọ ọ ta ẹse. Eso rọ nọ ọ te ta ẹmwata ne u di gbọvo nọ rre iran orhiọn. Iran sẹtin ta ẹmwata. Ne u dọ ni, iran wa gbe ọka ne iran, a gbe iran ne ọka evba ya khin. E video ni mẹ danmwehọ ẹre, I ra dẹgbe kpe ne ivbi Ẹdo. I ra dẹgbe kpe ne ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo danmwehọ, iran danmwehọ ne ke zuze ye ẹmwẹ na. I ra tọghọ mwẹ nẹ, ọghọn tuọ mwẹ, ọghọn ma tuọ mwẹ, ẹmwata nọ rọ I tama wẹ. Ọti, u na danmwehọ video mẹ from beginning to the ending. Then, u na danmwehọ ẹre na, akhuo dẹgbe danmwehọ ẹre, iyakhuo dẹgbe danmwehọ ẹre, ọni ọ sẹ ya khama uwa ya ru video danmwehọ ẹre gba. Wa danmwehọ ẹre gbe ya ruẹn, gba ruẹn emwi ne I ya kha. Papilo, ọse mwẹ ne ọse mwẹ a di. Iran ka mu ẹmwẹ okhuo na gu mwẹ 2 weeks ago. Ẹghẹ ne I da sẹ emwa, I da sẹ eke ne a winna na, I na wẹ I sẹtin guan. I na wẹ I sẹtin gu okhuo na guan. But anyway, wẹ ne ọ send mwẹ request, picture wẹ rre, I sẹtin pick ẹre, and mẹ vbe pick picture, mẹ vbe pick nini. Wa dẹgbe sẹ ya block wẹ. I gua block nẹ, ya block wẹ, wa dẹgbe sẹ di block wẹ. 'Cause ọ kene wa respect egbe wẹ. So, iran ka send mwẹ picture okhuo na, vbe I da vba sẹ ẹvbo na. But I khian guan kan ẹmwẹ ni, ẹdẹ ọvbehe khian do guan kan ẹmwẹ ni, but ne ọ vba rre na, ẹ khian ka guan kan. Vbe iran send, vbe iran mu ẹmwẹ okhuo na gu mwẹ Adesagbọn na 2 weeks ago. Emwi ne iran talọ vbe, ne iran talọ ma mwẹ vbe egbe ẹre, I na wẹ ya gualọ ẹdẹ ya gualọ number ni nọ ta, because mẹ gheghe wa mu, mẹ gheghe mu ọmwa, I ghi mu, gheghe mu ọmwa a dee social media. I gheghe mu ọmwa a dee social media, I ka mu ne ọ bo rre nẹ, ne I na da de ye igue da rinmwian. So, mẹ gheghe mu ọmwa a dee social media, wẹ ya gualọ number ẹre, ne I tie ẹre ni nọ ta. Ẹ vbe, ẹ ma vbe iye ọmwa lu wọn ogho. Iye na lu wọn ogho, ẹ vbe nọ gba. But ne I ka mu odọ fua nẹ, ẹmwẹ na mu gu mwẹ 2 weeks ago abi 3 weeks ago, ne I ka mu odọ fua nẹ, ne I te nọ rre na vbe Ẹdo. A do ma pian like your thing, vbe thing to pian like your thing. 15 people, wa ma pian like your thing, wa ma pian press your thing. Iran nọ vbe rre live video, iran ma preach our shop. Ọ ma, wa gia ka kpẹ nẹ, gba gha kpẹ khian nẹ, wa pian like your thing. No wa la ọ. Nọ mwẹ Facebook ọghe Adesagbọn wẹ nọ tag ẹre. Nọ vbe mwẹ ọghe Papilo wẹ nọ tag ẹre. Ma khian do ye ọse mwẹ, ọse mwẹ na khin ya gui ẹzọ na. Ọse mwẹ ne ọse insult bun gbe vbọ o, ma khian ya gui ẹ. A wa ta ẹmwata ye odaro agbọn. Ẹmwata ne ima ta ye odaro agbọn na, ma ta ni, ma ta ni. Ma i sẹtin do ta. Rhunmwuda emwi ne ọ ma ne ima bẹghe, ọ emwi esi ne ima bẹghe, ima da yi gbọvo ya ria, ima ria emwi ni wa wẹ ọmwa na ma, ọmwa na ma. No, ma wẹ vberriọ. Erha mwẹ, vbene erha mwẹ ya koko mwẹ, wẹ a miẹn ẹmwata, I ta ẹmwata. De na ma ru ta ẹmwata, I guan ye ẹmwẹ ni. So, ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, wa gu mwẹ appear like your thing. Ne I kpe voice Papilo ne I miẹn owiẹ na. I rhie iwinna owiẹ na, vbe I gha danmwehọ khian. Ọ ke kakabọ da mwẹ wẹ, emwa ne ọ tie egbe iran da zẹ, emwa ne ọ wẹ iran rẹn egbe, gbe emwa vbe ma rẹn egbe. E disgrace kherhe kherhe ne ọ la iran egbe, ọ ke do ya mwẹ iran rẹn wẹ, te agbọn mu agbọn, agbọn mu agbọn ẹre. Ukpo na ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, a da feel big wẹ a rẹn egbe na, mẹ lele ọmwa duẹ. Ẹmwata ne ọ rrọọ khian tama ivbi Ẹdo, ke ne ọ rre owa, ke ne ọ rre isi, ne ọ rhie, ne ọ rhie, ne ọ rhie. I de do rre ovbi Ẹdosagbọn, I de do rre ovbi Papilo. Ya ta ẹmwata, a be emwi ku ne ọ rre ẹmwẹ na ya tama agbọn. Ya tama agbọn nẹ, I rhirhi abe nini, a rhirhi abe na. I rhirhi abe nẹ. So ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, wa la, wa gu mwẹ appear like your thing. Let's go there. Nene voice ne Papilo ya guan wẹ na, I gha ru wẹ, e Papilo yi ku. I ma ẹdẹ ne ọ yi ku o. I ma ẹdẹ ne ọ yi ku. I ma ẹdẹ ne ọ yi ku, ọ wẹ irẹn yi ku vbe Holland. Iku ne ọ ye vbe Holland na, ọ na okhuo na, ne ọ rre screen na, Adesagbọn. Adesagbọn na mu award ne Monica vbe lọlọ ne ọ si ẹzọ. Ne lọlọ ne ọ ma mu award ne iran, ne uka mwẹ na do la iran gbe vbene Monica ya mu ẹko ne Edumeze do ẹ. Vbene ọ ya biẹ Ejebo ẹ, Adesagbọn na. Iran mu ẹmwata gu mwẹ 3 weeks ago, but ẹ ọnii a rre na na. I wẹ ne iran ye uwa rre o. Ivbi Ẹdo, Adesagbọn na ne uwa, na ma, mẹ a suẹn eni ẹn na. Ọ gha ọse Monica, vbe ọse lọlọ Anu Ajọsẹ. Iran wa Anu Ajọsẹ ye iku na, because ọse iran gha khin, e Monica khian, ọ ma miẹn ebe ya yo. Ọ yo, nana ebe na gu ọ ne ọ ma yo. Irẹn wẹ iran khian gbe ẹzọ na nian. Rhunmwuda ne lọlọ na ye iku, GBC ya iran biẹ mwẹ ẹgọ, iran ta ẹmwata, but I wa do ta ẹmwata because mẹ mwẹ party ne ye vbe egbe iran. Iran wa do gie ẹmwata na ye otọ. Eso ne ọ vbe we party, ne party iran ma vbe vuọn, irẹn wẹ iran vbe ye egbe ye unu nẹ ke ne ọ wẹ a dee. I mean, vbe ne lọghọ. Eso ne ọ vbe we party, ne party iran ma vbe yore, irẹn wẹ iran vbe ye egbe ye unu nẹ ke ne ọ wẹ a dee o, because iran egbọvo kpokpo iran egbọvo. So, Papilo, gu ma guan. Ivbi Ẹdo ne ru mwẹ, ivbi Ẹdo na na gie ukọ, I mean, na nọ rere yo, wa ya, wa ru ẹse, wa be evba ru, wa be idọlẹvbo, idọlẹvbo, ẹ ọse ọba. Una de wa rẹn emwi ne ọ ta. Wa gha rẹn emwi ne ọ ta, wa gu mwẹ rẹn, wa la, wa gbe Jesse, ọ do wa rẹn emwi ne Papilo ta, because I rre owa nian, I dey travel, I dey see iwinna. I ma send connect mu, I ma mu speaker lele egbe ne a connect ne uwa na tu gbugbugbu. Because e phone mwẹ na, avbe e phone ne ọ ma, akughẹghẹ, akughẹghẹ, ẹ mẹ lo. Avbe phone 120, 100, 200, 300, ẹ mẹ lo, mẹ lo ọghe 1500. Do wa rẹn emwi ne ọ ta. Do wa rẹn emwi ne ọ ta. Do wa rẹn emwi ne ọ ta, wa la ọ. Wa gbe Jesse yọ, nde nde gbe kpẹ re. Ni bun call me sin. Eso khama mwẹ Papilo. Emata na hẹ wẹ vbọ. I na ghi khama iran na wẹ I hẹ wẹ nẹ. Even a video ọghe, a video go ma any chance ya watch, because I will call him and say, call him and say, call him and say, Papilo, a video. La wo wo, ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, wa rẹn emwi ne Papilo ta. Mẹ ma miẹn video okhuo na nian. E video ne Adesagbọn do ya guan, ne Papilo ya, Papilo yi ku ẹ, mẹ ma miẹn o. Deti mẹ mi ọni na vbe danmwehọ ọni nẹ, ka vbe danmwehọ emwi ne okhuo ni iran ta. But emwi ne Papilo tama iran do ya guan na nian, ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi. Emwi ne Papilo tama iran do ya guan na, wa pia like your TV shower shop. Wa pia shower shop mẹ. Wa share video na nọ go viral. Adesagbọn na. I ma ka bẹghe picture ẹdẹ. 3 weeks ago, ẹ dẹghe picture ẹvbo okhuo ọkpa do gu mwẹ guan. Okhuo ọkpa na do gu mwẹ guan. I na khama okhuo ne ọ ziengbe. Ya gualọ number ẹre ni tie ẹre. Mẹ gheghe vbe de fi ẹmwẹ vbene uwa mu ẹmwẹ gu mwẹ ni wa ladian do suẹn ro vbe ọmwa. No. Ọ mwẹ ukpo na gbera, dọ gbera, don't be stupid. Da khian dọlọ ẹvbo yi, a dọlọ ẹvbo yi se. A na dọlọ yi ọghe dan. Ini iwinna wiẹ na, I na do miẹn si Papilo. Ọmwa na send ẹre gu mwẹ. Ọ na do guan, I na do ya, I na danmwehọ ẹre. Ọ ke kakabọ danmwẹ wẹ, dẹghẹ ne a ma suẹn iwinna nọ. Emata ne a rhie video yọ sẹ gba. Odu ghan ya guan yọ. Ne agbọn mẹ ke na bẹghe ẹmwata nọ rrọọ, because agbọn, ọ ke lọghe agbọn ni bo kita ẹmwata vbe agbọn na. So, e video na wa danmwehọ emwi ne Papilo ta, do wa na rẹn ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi. I ma miẹn video ọghe okhuo na nian, do wa mwẹ video ẹre wa send ẹre gu mwẹ. Ne okhuo na, Adesagbọn na, ne ọ mu award ne Monica vbe Ilọlọ, ne Ilọlọ na ma mu award ne Monica. Na ya do rẹn wẹ Dumezẹ do, ọ biẹ J-Boy. Award ọ si ẹzọ na do ya rẹn wẹ Dumezẹ do biẹ J-Boy, do wa ma yere, do ni ya ju wa rre. Uwa mianmian. Award ne Adesagbọn, ọ wẹ mu award ne Monica. Monica na wẹ, Lọlọ na wẹ mu award ne Monica. Iran ta, iran ta. A ya dinna iko, na ya rẹn wẹ J-Boy, J-Boy. Ọghe Dumezẹ do, uwa mianmian. Ya ju wa rre. Sokpan ọkpa do wa ne ọ bu mianmian, mẹ mianmian. So, ọni rre nana ivbi Ẹdo. Iro ne uwa pie shower shop, wa pia like your thing, wa share video na nọ go viral. Wa gu mwẹ tag Madam Adesagbọn, wa gu mwẹ tag Papilo. Wa gu mwẹ tag iran. Let's go there. Let's go there. Ufiugbe, ufiugbe, ufiugbe. So, video ọghe senior brother, senior brother mi, my senior colleague, social media president, Eddie Murphy no be Daosa, one that watch you for now. Baba, you know, we see, go not be blame me. If you accept it, blame me. When we video me time now, where it can not be wrong, now we not be correct, you know, because you might be, I'm not above correction. You might go be call me and say, "Papilo, you went too far." But that is why it's not good to take decision when you are angry. Emotion, second time, you mean, you know, why, wait, it's not my thing. Oga do la video do. Second time, ne na na ya sunu. Ẹ na hina. Second time ya sunu na hina. So, iyo no gbe no sunu. Iye tama ima na we second time. Ne na na ya sunu da yen different dance. Ẹ na hina, iye ta we second time ya sunu na hina. Ivbi Ẹdo, wa gia gha video na. Wa gia gha e, ne ọ sẹ okpia, ne ọ sẹ okhuo. Wa gi ma wẹ vbene a mudia odẹ ẹmwata ẹre. Wa gi ma wẹ vbene a dọlọ ẹvbo iye. Wa gi ma dọlọ igho, dọlọ ẹvbo inu dẹ, a wẹ ẹmwẹ ọna, a wẹ nọ na rhie igho gie ọmwa. No, wa gi ma wẹ vbene a dọlọ ẹvbo iye. Ma khin nọ wan ẹre. Ma erha ọmọ ma ghi khin. Iran wẹ ta dọlọ ẹvbo isẹ ẹdẹ na kpa vbọ rre. So, ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, wa gia danmwehọ. Mẹ ne ọ vbe uwa, ọmọ ne ọ ma ye school, illiterate ne uwa ya rẹn. Or total na new generation prophet Atiti, the best of new generation, the messiah of Facebook and TikTok. Ẹmwẹ Papilo na vbe Adesagbọn. Ọdọsagbọn na. Ọzọ vẹ yi Monica egbe. Atuwari. Wẹ azọ vẹ yọ egbe ẹ. Ọ na mu award ni yan vbe lọlọ. Ọ mu award ni yan. Elọlọ na wẹ mu award nẹ wẹ regbe. Adesagbọn na wẹ mu award nẹ. Elọlọ na khama wẹ yan a tama agbọn. Vbene Dumuzẹ do ya yin Monica wẹ, vbene ọ ya bi je buẹ, je buẹ. Wa je, wa mi ami a, ni, the video we ma ni pe ya. Do wa we ni pe ke po, e Papilo ni pe. Wa e me mi ami me. So, if you don't know what can already see wa ya ga to emi na gbọn ama wa ya gbe do wa ma ga video na wa gun me ga video na. Wa emi oti ma, ovi ma, ere omo, ere ma. Okpia no ghi biẹ nẹ, erha mwẹ tie iran re. Deba okhuo no ghi biẹ nẹ, iye mwẹ tie ẹre. Idiọn ima diọn o, iye mwẹ tie okhuo no ghi biẹ nẹ, okpia no ghi biẹ nẹ wẹ erha mwẹ. So, wa emwi ne ọ te ima, erha ima kha eban, vbe second time ne emwi na ya sunu vbe iku, ne iran ye iku, ẹ na khin na. So, wa gia danmwẹ emwi ne ọ sunu. Wa gia danmwẹ emwi ne ọ sunu second time na o. Unu ọmwa. Wa report ọmwa, it's not my thing. Wa ya rẹn na. Ẹhẹn, wa ya, almost ma ya fẹ ni rẹn mwẹ, iran hu yin mwẹ mwẹ. Iyo, I gualọ nọ tọn. But the embarrassment we we koni was too much for me. To the extent, ovbi ẹhẹn equity lele mwẹ gbinna. Unless emwa na ma ru ni a tẹ ẹmwata. Ima Wẹ embarrassment we koni. Ovbi Adesagbọn ghẹ te lele wẹ gbinna. De egbe embarrassment ne ọ gha khin. De egbe embarrassment ne ọ gha khin, wa gia danmwehọ. Sometime, imẹ gha ye, la wowo ye, igho mwẹ mẹ nian, vbene imẹ ya wa oghun sẹ, I koni trust from the beginning of that party to the end, I ma rhie evbare, I ma miẹn chance, a mọ ọkpa kẹ miẹn chance ya wọn. Papilo. Papilo. You are my brother, my friend. Let me just tell you the truth. Or when I can Spain travel, ya wẹ MC vbe Holland. Wẹ wẹ MC fo, ẹ tu wẹ a kpa vbe asọn ni, uwẹ a ye vbe old, uwẹ a ye vbe ẹvbo ni. Vbene uwẹ to uwẹ rẹn wẹ ọmọ ne ọ wẹ party, a wẹ isotọ, a wẹ isotọ. Wẹ to uwẹ rẹn wẹ ọmọ ne ọ wẹ party, maybe iran fi igho nẹ, iran fi nẹ, ọ ma i ke igho. Maybe wẹ to uwẹ, uyi ne okhuo na te ya ghe uwẹ. Aro ne ọ ya ghe uwẹ, maybe wẹ do ya nọ igho mẹ ya kpa. Annoyance ni, ọ ye okhuo na gu wẹ guan vberriọ. 'Cause vbene uwẹ sẹ, a dobọ gbe te uwẹ kpa, a die Spain. Uwẹ wẹ okhuo na sẹ te send igho na gie uwẹ ra. Ọ send igho ẹ. Ọ send igho ẹ. Wa gia danmwehọ ne ke guan, ekherhe, wẹ ne ka wa tọ, wa o, wa gia danmwehọ nẹ, ẹmwẹ ye bu na ye ta vbe na. Because ọ choke, e party ni gba sẹn, ẹ ọmwa ne ọ yan party ya change, I gba sẹn. Okay, for example, ọmwa ya change nia, I gba sẹn nia. 30, 30. Ugbẹn wẹ rẹn wẹ ne ọ yan party ya change I gba sẹn. Wẹ ghi ọmọmọ ne ọ wan wẹ ghi khin. Ẹvbo ne uwẹ khian vbiẹ nẹ, ẹdẹgbẹ te uwẹ a take flight kpa vbe asọn ni. Ẹ te uwẹ a take flight kpa vbe asọn ni. Ọ gha wan vbe imẹ, emwi ne ọ da sẹ agbọn, da sẹ agbọn vbe ẹvbo na vbe wẹ da wẹ. Emwi ne ọ da sẹ agbọn vbe ẹvbo na, ọ ma vbe imẹ. I vbe wẹ da wẹ, my brother. Wa gia khian o. Uwẹ ọ change igba ẹsẹn. Ọmwa ne ọ change igba ẹsẹn, wa ọ ya khian sotọ ẹ, wa gia gbọdẹ na ta ẹmwata. Wẹ sure wẹ date wẹ ziengbe. We a hian kpa vbe dia gbe 100 euro, e we gha si okhuo na, we so okhuo na gha ri 150 nu we or 200. We so gha ri nu we. Ọyọn si ẹ, iran nọ si wan iziengbe, ọ ma sẹ vbe emwi ya na rhirhi aro. Ugbẹn wẹ ne ọ wẹ MC vbe iku ni, wẹ bẹghe egbe ẹsan change. Wẹ bẹghe egbe ẹsan change, a wẹ ma sotọ uhunmwu, ne ọ ya lẹre lẹre. A wẹ ma sotọ uhunmwu. Sometimes, agbọn na, uwẹ wẹ ọmwa gha ru emwi, ọ mwẹ emwi ne ọ ya gu ọmwa guan, ọsọn ne ọmwa, vbene ọ na ma expect egbe ọre vbe obọ ruẹ. Okhuo na, ọ ma mu uwẹ gie okhuo na, abi okhuo na tobọ ẹre phone ẹre tie uwẹ, ne uwẹ do wẹ MC vbe iku ẹre. A deghẹ te ọ ma mu uwẹ gie, ẹ wẹ a na mwẹ, uwa si ọmwa ni wẹ igho mwẹ mẹ ni kpa. Gbe okhuo na tobọ ẹre tie uwẹ. Ọ tie uwẹ vbe iku ni. And ẹvbo ni wẹ a vbiẹ nẹ ẹdẹgbe, abi uwẹ kpa vbe asọn ni. Uwẹ ma kpa vbe asọn ni, ẹvbo ni wẹ vbiẹ ẹre. Ẹki ne a ru na ya mu ọmwa gbe otọ, ẹre na ya gun. Ẹki esun, ọ la wẹ egbe. Osanobua gie esun la mẹ egbe, ne gie esun la wẹ egbe. Uta wẹ second time na na ya sunu na gun. Iran wẹ emwi ọkpa gha wọ ọmwa, ogieva gha wọ ọmwa, ogie a, egie isunu. Wa gia danmwehọ khian, ẹmwẹ bun ma ye unu kan. 30 minutes or 20 minutes no gbe udukhun, no ya change. How many hours ma mwẹ? I make sure wẹ I tie ẹvbo ya. Second to the last people I tie na do thing international. People from Germany, people from Austria, people from Spain, people from Italy. I na do tie ẹvbo ya fẹfẹfẹ all over the world. Wa khian I do gbe na o. The video will tell the truth. The video will tell the truth. Okay, okay, me believe yes, so Larry. Vbene emwa ni vbe a rhie ikun ni vbe tie mwẹ tama mwẹ according to information o. Wẹ ẹghẹ ne I ya si wan mwẹ. Ẹghẹ ne I ya si wan mwẹ ni was not up to 20 minutes. Even take excuse. DJ, DJ. Papilo, my brother, emwi ọkpa ne I only tama wẹ. I know you are into MC, you are into music. Ma bọ ọmwa ne ọ mu wẹ vbe iku. Ọ mu wẹ vbe iku, ọ ma wẹ ne u do si wan, wẹ ọ wẹ do MC ne irẹn. Ọ wẹ ne u do MC ne irẹn, ọ ma wẹ ne u do si wan wẹ vbe iku. De te ọ wa mu wẹ as a musician. De te ọ wa mu wẹ as a musician. Uwẹ wẹ musician na rrie evba. Ọ sẹ ne uwẹ ya suẹn wẹ music, MC wẹ khin. Ọ sẹ wẹ gua si wan. Ọ sẹ ne uwa ya la into music, MC a khian na ya mu wẹ. Wẹ a mwẹ band wẹ. De te ọ wa mu wẹ vbe iku ban nian, wẹ hẹn. Since MC ọ na mu wẹ, ọmwa gha mu wẹ vbe MC, MC ọ na mu wẹ a sẹ evba. De ọ na ma unu si wan wẹ. Ẹ vbe suẹ wẹ MC wẹ, ukpa, wa rrie owa. Or uwẹ bargain. Anybody ne ọ mu wẹ vbe MC, uwẹ bargain. Ya si wan mwẹ o. Ya si wan mwẹ 20 minutes, ya si wan mwẹ, or 10 minutes, ya si wan mwẹ. Ne I dẹ gbe sunu ẹdẹ ọvbehe, uwa bargain ẹ ye otọ nẹ wẹ 20 minutes, ọmwa wa tie wẹ do wẹ MC mẹ, ya si wan mwẹ, ya sẹ evba. Ne I gha si ẹzọ. Ne uwa vbe ọmwa nọ nian ku. Vbene uwẹ ta o, uwẹ kene uwẹ tie uwẹ problem la rre. Ọ rẹ vbene u ya si wan wẹ vbene uwẹ ta, ẹmwẹ na ka rhie ekherhe ye evba ni. Gia khian ru. DJ is my witness. DJ even told me, Papilo, tell the celebrant say you go sing o. You know, I don tell her, I call her on phone and told her. You know, wẹ wa demand yi wan mwẹ, ya si wan mwẹ o. Ọ na wẹ okay. Evba wẹ na tie abi wẹ bargain ẹ vbe, ẹghẹ ne ọ ya tie wẹ, wẹ do MC ni, wẹ bargain ẹ vbe Spain. De te wẹ bargain ẹ vbe Spain. Ẹ wẹ sẹ evba ne wẹ tie ẹ vbe phone, wẹ a si wan wẹ. MC na mu wẹ. So, emi wan hear how my brother, u le ni a bargain. Uke akpa wa wa si wan we wa re wa. 'Cause MC anamu we, e we musician amu. MC anamu we, e we musician amu. So, wa hear akpa wa anybody at we me si, u ka mi yen we, every 10 minutes, every 1 hour, e akpi wan me. Or every 20 minutes, ya pe wan me. Every 1 hour, ya pe wan me. I want to wa we pe fu, wa we pe ose me na, ose me na, ki una we stop. U ki degbe, ki wa degbe we swen. Nezo e garo e dove. Nezo e garo e dove because we igba va no sunu na hina, my brother. So, gya kian. Ogi wa wa ni zabota ma we. Uke akpa wa bargain with these people. Anyway, do see one way do I phone call ya akpe wa me o, o ma gba. Since we time we kiri we problem la re ni hina. Maybe o ma like nu pe wa we, wa ese ona mu we. O se ni problem na la re. When we tell we, can we show we problem la re go ya pe wa we. U ye phone DJ we kan mo nu call e. Nu kan mo ku na na we call e phone. They do we bargain e wa. E de no ti we ni we do ku. We na we ya pe wa me. E problem ga ro. Do ma ku e. Do wa bargain e. Ona we ye ku nu pe wa we. Wa se wa. U pe, but wa bargain. Since wa bargain, you must play your sing when you go to the dance. Gbege we ati e, awe ma soto wa pe wa, awe ma soto. Anye ma onu we pe mu we ba, MC na mu we. It's a very big party. Omo na we big party ni, awe se ti soto, awe se ti soto. Wa ki ma gbo den ma te wata. Oma ede ma gbe ne 2 days. Egba, e wono we big, big, big party very o. Awe soto. So gya kian. Okay, problem no papilo. E time ya garo, ya kasi kune. E time ya garo, usi mwa we. So, okay, I wait the last change. Okay, I change the last one. Ege ni ya ti oye mi kijaga no do gbe. Oye mi kijaga igbe ne, then, ina, ige yo, ma itu lo, ero duku. So, ina so ya, si nwa me. So, ege me ya de yo kuduku de, ina fi nwa ni, ima isu efo. Ina fi ya, adi nwa. They do wa we bargain. Papilo. Uwa we bargain. When Okoduku de ni, when we pe nwa ni, oke no do gbe la we ku ni. Oyi nwa ni gbe. Oyi nwa ni gbe. But we yi de go di, ona fi nwa ni, nwa na gya gbe yi no. Minister wa we ma bargain. This wa we bargain wa pe nwa we. When ye gbe de ni. When celebrants come and dance. Ogbe yi nwa ni. We gi bere odi we na fi nwa. Mini wa we ma bargain we akpi nwa we we ku ni. Wa gi agbo de na te, wa gi ate wa ta ma gbe ye we o ku na ro igbe. Ya bi so ya se kini ya ma bi gbo egun aban. Be me mi video ku na na mi ne ba la de unu gbe ze wo se ze wo teme. E me ya gu we gwan na. We ki akpa wo wa dobi. Kami ya we anybody no ti we MC mi fa this time. Kami wa pe wa wa se wa ma kwe uwe we omo MC obi. Omo MC obi. Iya we mi na ve area, enu we se va ni we da ka we akpi hu we. We gi bere wo koduku do na fi, una fi wan. E ke na gbon ge ge me ge ge, but e mata no ro me do tama gbon. Gya kian. Wana, bo be a demand yo. People were demanding for the song. When I go demand yo ni, who can me we? E ta mu me bi ku MC, e do wan. Gba ya ka mi no nya ku. MC do ma we na go demand your name. My sisters and my brother, iye wa loving one. MC do ma wa gun ya kami no nya ku do ni pe yi. Do ki an la wi ku wa pe ne no ya gbe. Wa ru we stage. Kini e na na jini. E ba tie. E DJ yeni we a river. Enu we a le lu wi ku ya kian. Ariti celebrants odo ya gbe. Ibadan mọ́ o. Ye go international. Ẹ wọ sà, ẹ bó ta. Ko ye no ge. Iwado va me daki una wa wa beg ori life. Esi Papilo, owe ge no ya change. Ge no ya change ye ojukun. Ya la de ya isi huane. Understand? So then let us see one in any e ma na fi ne. So, ege ni ebe ge wo mu egbe ne, iya koduhun tore de, ona ifi wan we ni ya tota. Adesagbon e ti do la wiku, ni na, ni ma na ka gbu ni na na gbe. Be no we ni ma ya tota ni na clear the floor no. So that oga itore so ton ne. O we pe sun e, iya ichi e no la de no do gbe keke yan wa no lele ere. Understand? Ege ni esi Papilo ya kun wan ni. E free time o ge ni madam na ya change ojukun. E free time o ge ni, when the woman na like e wo ri no pe wan ni. MC, e la bi oje, MC na mu e. Ya, esi Papilo we wo mu yin. Yin ka na e. We, ihun yin gbe so yin ra siku. Yin a di ma di oni e pe o, la ya ti pe, awon na we problem iro. We ra we ge Papilo, no kele ya je, no kele ye MC ever since no ya sin, wan na no suma. Okpe we party na, me mi party na wa mu e, no na we DJ. Okpe, okpe. Okay. Gume hian une. Okpe. Gume hian une. Okpe, ma. Emi ni me ule me gwe gwe ba we no le ni a bargain e wa ke apa ware. Awi e bargain, we call yen we call e. Eme o, eme ko emi no ta we video, eme no ni ni a call emi. Eme ko ye ta ye video na. Awi e no ya mu yen. Ina ta ma egwe yen ga re e ma mu ame fancy ya must to insist. Awo, e DJ, every other, we DJ, e DJ, we no call no nyaku. E do ta bi. Ẹ o, e Papilo wi e ka bargain nene, e no ya mu yen. Owe madam na problem iro. But maybe the dead on ni na, di ku ni na, which is the near one Saturday ni a. They to ye gbe je ere. We wa kaya dress. Ya pi hu ye o, my sister, down a different bucket. Okay. You understand? But we ka ta mind. Okwo na, 2 weeks ago ya ka mu emo egun me. Okay. Okwo na, Adesagbon na, Adesagbon na. Omo word ni Monica be lolo ni ya, no ve ya la Monica gbe vege ni. La mi ve tu record, ma mi ve tu record, papa. Otore da. Otore ne. Otore ne. So, wa gi akin. Me ide do go ku ya go ku na gun, but e Papilo e ka egu egun ne. Case na e made the mistake na do be. Na correct e do be. People were demanding for it. Papilo, you are where Mamuja ke, where Mamuja ke. Ima me swear, but you na me ti me yi wa me yi o. Eti me go we gbe. My brother, when you ta sin ye ta. But Dovey, Useti bargaining with no nyaku. Ukpe ni no celebrant ya gbe. Ukpe ni celebrant ya gbe. E celebrant invite him. O invite him di kuni. When wa pin wa we ni. Ukpe ni celebrant ya gbe. Aya fi ni celebrant. I want to clear people the word somethings. Everywhere to pin we to ya gbe. If a celebrant or invite him, I will invite him and not di ku celebrant ni. E wo invite him and not di ku celebrant ni. A celebrant or invite him. Do onu pin wa o gbe ni celebrant ya gbe. That na we are feeling celebrant as we are feeling. Do we onu we are pin we umu ho, o a pin wa we, o a invite wa pin wa we ni wa da gbe yin wa we. You see the, so we are here mwe ọmọ niyan, ẹwọn ahian mu wẹ niyan. Wa de DJ mu o, de musician mu. U kan ma we sister me o, or era me o, ya pe wan me nu o, nu ya gbe. Ya pe wan me nu ya gbe, enu gbe do gbe nu ya kun igho. Be celebrate or invite him and be cool. De ta ba mu we we na mu we. It's similar, it's quite different. De ta be na mu we we na mu we style na is quite different. And wo mu re bi kuni. MC ana mu we na my brother. So who bargain with no nyaku? Ya pe wan me nu enu ya gbe o. Wa re side ni DJ ji. Wa re side ni DJ ji, u fe ko kpunda ya ko ni wa pe ba. Menu we pe ni, iya we ya mu bi ku, iya invite we ni, wo iya e ma no bre ni ya fe fe wo, wo invite ya. E me celebrate no. Iya without correcting mistake you gba. Case of one way do we ni me mi aham we MC na Papilo. Bo wa pe wan we, we to wa pe me ya gbe. Tu we a pe ni me ya gbe, enu we pe ni we ya gbe. Wa re o, o kia ko ni, DJ ye ni wa pe, ba di ya na do finu o we ni hin. Gbe pe ni me ya gbe. So, e correct eva ni. In case of our way, no kia mu Papilo do be kama we to pe wan no ya gbe. Because we invite celebrant we. Papilo invite yan be na be simili ye na. Abe simili ga ade ban. Oni wa si wan yan atiti asegbe ani wa si wan yan odo simili atiti asegbe ani iwe ye we. Simili iwe ka mo we sorry e si wan go we atiti asegbe ani. Won? So wa ga hen. Wa ga hen. So, e wata, e ta be me, e we ni zabo correct wa. Be ni meji, ya mu we MC ni a. Bi a kian we mi. Una wo to a pe wan, we to a pe me ya gbe. Enu we da pe, enu we da leri leri we kun, we ya kan e man me invite, we do ya kan ya go. E mi no gba. Do ma mi no e ka tama we. Me ne new generation prophet ati to i tie na. I tie to the whole world. Ni ya make na, ni make na draw notice ya. Ne da si ezo do we. Ne da si gbina do we. Maybe igho ni we mi ege we asi wani ni a, owo na ma mi igho ni. Be na ya maga we, hallelujah gbe. Owo no invite we, no mu we MC, no invite him, ma mi igho ni, o a o mo so ko e. A o e mo so ria. So, in case of a dummy, my brother, kamiya we, anybody na mu we, wa pe ne ya gbe. U kame utu wa pe ne ya gbe. Eso we ro wonu to bo o we pe o. But when me tell na ni a, if urume, amurume ne, eri ma he ga we, o ya we tu wa pe ne ya gbe. It's just a simple case. Wa ga hen. Wa ga hen. Adisa gbon me bu we de o da o. Gbe yi wan me a. So de be ni wa bo anywhere, in wa wa bo anywhere. Rigo me me. E ga no ya ta mi o ma se yo me ike no so are raise voice. E mo ni ga are wa go testify. We be pe mu we ba o, a be fi nu we. We le bo e rigo we nu e. O ma se yo we yi. O ma no ga o, o ma no ga o that period. Ohun we wo change igba four, igba five. Oga gbere gbere, different people, different faces of me. E tu we akpa be wo ni wa son ni. E tu we akpa. We na du bo kpa. Ohun no we pe party na. No ye phone ti we no wan di. We show we ehian ri igho ni gu we. Ehian ri gu we. Wa gi a we mi se. Wa gi ma ya we mi se. I we me on ever blame me cool. Nobody, everybody can make a mistake. Everybody can make a mistake. But no one made a mistake. But my ya ain't go man we party. When we tell we otie ma ya fu fu we kuni. Otie ma ya fu. When we tell na ni we igba five will change. So one of the more MC we cook no mo mission we cook wala o. Ya le le ma yin wa. Igi yan, e balance yan. Wa ri no ma die. Wa ri no ma die. We no don't know where any madam. O we bu o so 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 person. Ya me e balance we. E ma so ro. No dey plan two ticket. Wa me see now. Be me be plan full ticket or devil tani. So one way party wala o. Wa MC we cool. E balance yan okay. Wa ri no ma die. Ne du si gbe zono sunu na be ku edo bi. We no do na de sa gboni di go me many. All direct e we gbe so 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 person. Wa e me gi mi wa ro ro wa ke no re wa ri balance musician or MC. Wa ri no ma die because me en se video wo no ku awe so to. Ye en se video. So ono ma ese no si ezo. We no ku na hia ham we we sorry. Iri we awe kam ku na sorry. Ne zo fu. Oge no da mu egogogo ni ma ya da mu egogogo social media. Ada ati ebo na do sagbon. Ada ati ebo nu we e mi no gba. E mi no gba yeye. Gbaga ipe hian. Omo ti ni ni ti pe fu bo ga ipe hian. So, ekin me interested ye na. O ekin we na pe wu we ni. O se na ka bo correct wa ni ban. A celebrant or invite him no do fine bi ku. Gbenu wa pe wa we ni pe ni celebrant ya gbe. Wa ro wi ako. Gbeni ya ya be mi shamu dia wi ako ni wi are wi ako kini DJ ye wa aswe. Ni ya na do fin we wa we ni. Enu we wa le we tebu we katapoli tapoli ya fefefe wa lele ya hian. Iyan we nwa aya gbofin na na gbofin gba hin. Enwa ya gwali go na. Bebiri we ya le we tapoli le we ya le ni a. Awo ma ri ni wo na. Awo ma ri ni we. Because inwa we ni mu ye. Inwa we ni we a pe bi ku. O ma na we ye fi nu to to ri. So, ave celebrant no ri we mi tu we ki a pe ni ya gbe. Gbe ni me ye mi amu gbe ni a. Uwe a pe ni me ya gbe. Eni me ri time nu we wiku we ya pe yi. E celebrant me invite we ya mi ya yo. No. Wa pe wa ro bi ako be na be simili. Ya ro bi ako be abo simili na mudia ni. We be mudia ba. De ma na do fin we ba ni. O we ni. Because MC ana mu we. Wagia kian. Wagia ikpe fu. Wagia ikpe fu. Eh, madam, Adesagbon, ya mu matter we go me 2 weeks ago. Ya mu matter we go me 2 weeks ago. E matter ni, ya pe la de ya le gi. But ina we ni ka gwa number we no, but we no gi re he gwa number we. E this Saturday we fi e ya pe vi e o. Wa wo ge no ya ri ebe bore du ma we. Du ma we ya ri ebe bore o. Wa en we ne ga ye bi uru le ti. U wa ru le ti immediately. Gba le phone number me nu do ti, nu do ta, nu do te, de ma ta nu do ge no, because o ke me ya la mi ane na do pe ye o. E ya ri ane bege ni, it's too late when the air is off. So, ma ni ye gbo ge papilo na hian ni ka so ni ane wa te wa ta no ro ma gbon. Be ni meji. Orime, eme ya bo yen na. Vbene mẹ ye mẹ khian mu wẹ ivbi ku Papilo. Mẹ do reach time to nu wẹ, emwa ni mẹ invite. Di wẹ na gha kpi mu ọse mwẹ na khin, ọse mwẹ na khin. MC na khin. Insult bun gbe vbọ o. Di wẹ na gha kpi wan ni, wẹ a do fọn kpadi iran na do fi ni wẹ, mẹ wẹ kpi wan ni na, mẹ wẹ kpe na ya gbe. Osamore gha kpi wan, ọ si ku ẹtọ kpẹ ne wi emwi ya gbe. Emogo Park gha kpi wan, ọ gha si ku. Te Emogo Park ya kpi wan ni wi nọ ya rẹ, ọ ya lele wi ku khian. Ọ to ta itakpole, ọ kpẹ ne wi emwi ya gbe. So we have a jiku we we a kpẹ ne celebrant ya gbe. Ẹni wẹ wa si ku, ọ ma ke ma ya suẹn, iku ma suẹn, wẹ ke wa lele uwe tapole ya fẹfẹfẹ, ọse mwẹ na khin, ọse mwẹ na khin, insult bun gbe vbọ. Ẹmwẹ nọ gba. Ya ta ẹmwata ne ọ rọ ma, ọkhọn nẹ, ọ wa khọ, ọ wa khuẹ. Vbene mẹ ye mẹ a mu wẹ, wẹ na wẹ a kpe mu wẹ. I khama ẹtu a kpẹ mẹ ya gbe. Vbene emwa ne mẹ invite vbe iran lele mwẹ gbe ni, wẹ a ro via, wa rre fọn kpa, wa so ẹvba. I na ghẹ wẹ, I khian fi ku, I rhie vbe igho ni, I do ya fi nuẹn. I do ya fi nuẹn. Ẹre wẹ wa bẹghe celebrant la go do kọn ya change, wẹ wa la wi ku, wa lele from tapoli to tapoli, wa lele from tapoli to tapoli, ẹre nọ gba. A zẹdẹ vbe gu khama wa, a tama tama wa, wa kere vbe ne wa ru. Gẹ khian o. U ma understand me? I na vbe imi ma ni ya gu mẹ imi, ma na vbe ya gu mẹ vbe imi. Ọ wi eri mẹ o. No, iye mẹ gẹ. Ọ na wi eri nuẹn. Madam, uwa be vbe ku na wurrie nẹ. Eke ne uwa na get ẹ rọn, uwa na mu Papilo vbe ku na khin, ẹ do correct vbe ẹdẹ nẹ na. Wa gha mu Papilo vbe ku, iwan ki iwan nọ khian so, since MC wa na muẹn. Wa khama nọ kpe iwan nunu wa ya gbe. Ọ rre kene DJ ye. Di iran na ya fi nẹ, evba ni wa ghi ta microphone rhie lele uwu tapoli ya khian ha o. Ẹ yọ invite emwa nọ rre iku ni. Celebrant ọ invite emwa nọ rre iku ni. Wa gia correct mistake na vbe ẹre na. Ne ye continue wa khuẹ, ọ ye repeat egbe wa khuẹ. Ọ ye si ẹzọ wa khuẹ. So, gu mwẹ correct ẹre ne iran vbe ẹdẹ nẹ na. Ọmwa gha mu wẹ vbe MC, wa kpe iwan wẹ, khama wa kpe iwan wẹ nẹ, ne ọ ya gbe, ẹ ne uwẹ kpe, ne uwẹ ya gbe. Ẹ wẹ invite emwa nọ rre iku ni. Emwa nọ rre iku ni, iran ọmwa ghẹ nọ. Wa rre side tapoli, vbene a vbe simili vbe wẹ ni. De te iran wa invite wẹ na, wẹ a mu a, de a wa invite wẹ for Spain, ne u do ku wa, lele uwu tapoli, u lele uwu tapoli vbene ọ khọn wẹ, vbene ọ khan wẹ. U sẹtin lele uwu tapoli ni gba ẹtẹn. But ẹ wa mu wa, a mu wẹ MC, vbene wẹ a kpe iwan ne u kpẹle celebrant ya gbe. Ọkpẹni ke oni correct ẹmwẹ na, correct ẹmwẹ vbe na. So any celebrant nọ khian we party, u na mu Papilo, ọ na wian kpe mu yẹn, khama ẹtọ ọkpẹ nu ya gbe. 'Cause wọ invite emwa di ku ni, ẹyọn invite emwa di ku ni. Emwi ne ọ si ẹzọ na khin na. Maybe igho ni ye miẹn evba. A celebrant ma miẹn igho ni. And a celebrant ọ invite emwa di ku ni. Wa gia kpọdẹ na ta ẹmwata, na ta ẹmwata ma egbe. Ne ẹdẹ gbe repeat, ne emwi na na ẹdẹ gbe repeat egbe wa khuẹ. 'Cause a ma correct ẹ na, ọ dẹ gbe repeat egbe wa khuẹ vbe Ẹdo. So wa gia khian o. Mommy Michelle, Mommy Michelle Okudaye, oh, Mommy Edwin Sweni, well, Osagbo Osweni. Then one woman in Amsterdam, the woman get body, na Urhobo woman. She's another witness. A lot of people were there. My daughter, my daughter. Vbene ọ ghi ye ne ma ni kpe video na fo. 100 euro. Ọ kẹ vbe igho wẹ. Ne okhuo na ma rhie nu, wẹ ọmwa vbe pay nuẹn. But vbene emwi ya sunu, vbene wẹ ya gbe ẹzọ na, ma ni kpe fo. Madam Dosagbon, vbene wẹ vbe Papilo apology, re Papilo apology. 'Cause eye gun wa na ye mi gbe wa khuẹ, wa ye ku wa khuẹ no a na muẹn. Wa ye vbe ku wa khuẹ no a na ye muẹn. Wa ye gun wa na ye mi gbe wa khuẹ. Emi sha mwẹ ghian, MC mwẹ ghian. Emi sha mwẹ ghian, MC mwẹ ghian. So Nudoni, Papilo, emwi ne ọ sunu sunu nẹ, the mistake have been done. U sẹtin rhie phone wẹ, u khama wẹ sorry. Madam, wẹ vbe rhie platform, wẹ ọ gualọ platform ọmwa na vbe guan, wẹ vbe khama Papilo wẹ sorry, ne ẹzọ na fo otọ. Uwa ẹre ghi khọn. Irẹn wẹ emwa so vbe iran khian mu ẹmwẹ na sin nẹ, iran do tie ẹbọ ne okhuo na, ne u de party ne ọ wẹ gbọvo la iran egbe. Igbọvo la iran egbe, iran da rọvbiẹ okhuo na, vbene imẹ ye do ta ẹmwata ne ọ rre obọ, do ma ni wẹ a mu ẹzọ okhuo na gu mwẹ. 2 weeks ago, a mu ẹzọ okhuo na gu mwẹ. I ma ni sue te emwi ne ọ ru wan na, I ma emwi ne iran wọ ru, emwi ne iran wọ ye ru tin na, I ma ni ta emwa. Idẹgbede do gbe ẹzọ ni. Idẹgbede do te emwi ne iran wọ ru. But ọgọ na mẹ ka wa bẹghe na, ọ kere do ta ẹmwata ma agbọn. So Papilo ne ọ tẹ mwẹ ne ọ sẹ mwẹ ne erha mwẹ. Vbene I vbe tae na, celebrant emwa ne ọ ghi ru party ya fẹfẹfẹ. Kene uwa sẹ, kene uwa rran mwẹ. A do na mu Papilo vbe iku, u na create 20 minutes nẹ ne ọ ya gbe. U na create nẹ, is your own. But vbene imẹ ye, ma bẹghe ne ọ si ẹzọ na, rẹn tobọ irẹn vbe Papilo, ọ wẹ ẹghẹ ne I ya kpe imu irẹn, evba ne irẹn si ẹwẹ ohu ni lare. Ọ wẹ ẹghẹ ne I ya kpe imu irẹn, evba ne irẹn si ẹwẹ ohu ni lare. Ne okhuo na na mu ohu. So, Papilo, to correct it, ne ẹzọ gha sunu ẹdẹ ọvbehe, ne igbinna gha sunu ẹdẹ ọvbehe. A khama iran wa kpe iwan wẹ ne iran ya gbe. A miẹn two track vbe iwan wọ, six MC a na mu, u vbe kpẹ ne iran ya gbe. Wa rre side ọkpa. Ẹre wẹ vba rhie microphone, wa lele uwu tapole to tapole, ẹ wẹ invite, avbe invite, ẹ wẹ invite iran. Ẹ wẹ invite iran. Ẹmwata ne ọ rre khian tama wẹ. Vbene imẹ ye, mẹ a ku na mu wẹ, wẹ na lele uwu tapole, uwu tapole, ẹdẹ a gbe mẹ a ye vbe mi wẹ igho, igho na fi nuẹn ni. Vbene a fi igho ni nuẹn, mẹ do koko ẹe. Vbene a fi igho nuẹn ni, I gie ọmwa ne ọ do rrọọ ẹre, I viọ ba igho mwẹ. I mu wẹ vbe MC pay mwẹ. I ma mu wẹ vbe iku. Ẹ i wan wẹ ne u do so mẹ, MC wẹ ne u do ru mẹ. So, to correct the mistake, u wa khama iran wa kpe iwan wẹ ne iran ya gbe. So, ivbi Ẹdo, wa ya tọ emwi na guan ma wa ya gbe. Wa ye ọkpa vbe ọghe ima ne uwa, wa ye eva vbe ọghe ima ne uwa. A gha họ, a wẹ ne ọ yan yi. I ta ẹmwata ne ọ rrọọ, ne I ho ni tama agbọn nẹ. So, wa mu ẹzọ fua. Adesagbọn mu ẹzọ fua. Papilo mu ẹzọ fua. A mistake na ne do repeat ẹdẹ ọvbehe, I correct ẹre ne agbọn ya fẹfẹfẹ nẹ. Wẹ mọ dọlọ emọ yi. Mọ the best nọ dọlọ emọ yi. A mistake na ne do repeat, wẹ gba voice nu, ẹ na wẹ ni correct ẹre instantly. I do correct ẹre nẹ, ẹdẹ nẹ, na ma tie ẹbọ ne okpia, ma tie ẹbọ ne okhuo. So, nọ mwẹ ọ, ọ ghi dan mwẹ ọ. Ne egbe emwi na ya sunu, wa khuo na ya sunu. Iye ne ogie ne boko ebe wẹ wa tọ emwi na gbọn ama wẹ gbe. Ne egbe emwi na ya sunu, wa khuẹ. Ena we ni correct e. We ni musician, we maybe we ni Papilo, we ma te we o e ge we di o. But e me we kan mu we na. O ma be ni me je mi amu we bi ku. Papilo. Ina mu we MC, MC Ukiado wa. Una wo akpe wa we tu akpe me ya gbe. E tu akpe nu ale lu we takule ya kian. O se me se me na hina ao. Mo invite ma, e wo invite ma di ku ni. Gbetubu we en we. Ma be gbetubu na ta Papilo we. E genu ya pe wa we. E we so wo wu ni yari. Owu ya so amo ku ni. Oye nu we en we. Owu ni re ne gbo ku ni. Oye we na ye vaccination no, igo we di go me me ya pa. Omari enwe, ewe na lu aggressive word. But the other one again, sign bona rhyme na te ni geka, ni nyanga me na, ni nyanga. Iri abi gwe Papilo. Iri abi wa gwe na we ni nyanga me na, iri abi wa gwe. Gbe gi beg o gi de gbe na fun ya. Ni bokun wa toje, e won. Bono fana anye gbe. So, if you don't know what can see, it's a short message. Wa ge son wa rokpa, we ni meji, iye go, we ni we je bani on here we party, wa mu Papilo, kama ewe, to pe wa nu ya gbe. U kama to pe wa nu ya gbe, ni yen gbe ni ale lu we ta police, yan yan invite wa mi kuni. O de gbe yeri. Pa, mata, mata. Mata, mata, because dete Papilo de pe, o na ya gbe, e ma ile ya fi ne me ke no mu ja ina na pe. Mato, mato oge. Ewe ni correct, ewe ni wa correct wa. Only read to correct wa, we ti ye do. Ko ye no ge. Isi aga o ko. Okay, ni isi aga ni wa, ma we ni o ga yan ni na. Yan ni. Yan ni. Okay, we si. Ayo. Okay, ko ye. Hello. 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 Wato. Domo o. Obokian, wato. Gbeje, iwa gbera na te, we na we ni tato, we gbeje. O bi yes, gbera me gbe wa ko meje no gi. Bono fo. Wese, bono fo. Gbera ye gbe wa o ye. Bono fo wa to ye. Omo ni ra ye. Omo ni ra ye koko wa na he. Abi ko no de no li ba ri ogbe ra me gbera. Ogbe e fi o. O bi pa labogo o egbe ko ni we wa he. Wa to e na gbon ma ogbe. Wese kakabo. Eyawe, eyawe aluga di ke bi hu wa mi ewe webo. No manoro. Abi o. No manoro ko wa fu. Wese kaka. Wese kakabo no manoro we bi kin we wa be temata. Ubege ima wan de lege ni me ari ba ogbe fi ra me mu pono forma. O pe music. O pe music. Ehe, ege ni ana mi tila pass, tila pass, ni ana pe tila pass ni. Abi ku oni gaga gbera wo gbe fi o. O e pa labo gbo domo egbe ku oni wa ke o fo egbe no. Am onu be bi ma ya unyi me na o. Yo ya ma ya e o. Ko yo fo egbe. Ehe, o ma na take care, yo gbe o bi ese o. O we se je, o we se je. Ehe, bye bye o. Ciao, ciao. Ciao, ciao. So, eri ono ewi edo waya wese, it's a short video, ima oni siaga. But Adesagbon, a matter we ya mo egume 2 weeks ago, ni da na travel adi si nwina, o se ma egwa ye mi na kere da adi. So na ido pe iwe this Saturday, yari ebe bogume, wa we oge no yari ebe bogume. But ogo nana, iba te wata no ro, imariri abene Papilo, imariri abenue. Wa eva kan me gbe va, wa edo mi wa yiwe kunu ana mo Papilo. E Papilo akia me we wa ko na we invite we wa we jo. So wa kan me gbe, sorry, e musician we gian, MC we gian. E mechanic opa we gian, o we gian. E presenter o we gian. Musician we gian. Ma bege simili. Iwana we sugu, asegbe ane, atitinugo. Ma be asegbe ane, atitinugo. Via u simili. Via u. Ha. Oma, ofamere wa ya to mi na bun ama wa ya gbe. Wa gun mega video na no go viral no so bo pia. It's a short message. Abi ma no gbe sese no tie bo ni individual. No we u la dia do tie bo ni Papilo. Nu la dia do tie bo ni kuna. Unyi mi no ma gba ni ya yi hin. Na ya ri ya wo wa, na ya li ye wo. Uyinmwẹ ne ọ ma gba ne ya ye wa dia fi uyinmwẹ werriẹ ne ma mu ye do gbotọ. Vbene ọ sunu na, I corrected the mistake, I corrected it. A khama iran eva ne iran wẹ a dọlọ ni egbe, ne iran say sorry ma egbe, that dọghe la wa. Ẹne wẹ do ladian, igbọvo do la wẹ egbe ne uwa tie ẹbọ na de sagbọn, ne u da party ne ọ wẹ ma miẹn igho ya wẹ egbe party ni. Ẹ ti ma wọ, iran wa ya vbe social media igbọvo wọrẹ wa nọ gun. Esu a khian la Adesuwe, Adesekia, e nonsense ni ya hin, a ya mu egbe ọmwa gbe otọ, a ya mu akpa ne egbe ọmwa kpọ. Wa ghi ma fi uyinmwẹ dan werriẹ, ma yin uyinmwẹ esi. So, ivbi Ẹdo rọ wa kene ọ rre isi wa ya tọ, but ẹmwẹ wẹ na mu gu mwẹ, ọni ma wẹ ne do distract wẹ o. But ọghe ne imẹ na wa ta ẹmwata na, mẹ ta ẹmwata yọ na ni, ẹmwẹ wẹ na mu gu mwẹ, ya wa yi distract wẹ yọ ni. Eri ya wẹ emwi. So ivbi Ẹdo ne ọ rre owa kene ọ rre isi, uwa ya gha tọ emwi na guan ma wa ya gbe. Wa gu mwẹ gha video na. Adesagbọn, vbe video ọ gualọ platform, u mwẹ presenter ne ọ rre iku ni, u ladian vba ni, ẹgiẹ vbe, ẹgiẹ iran to ghe ma wẹ, mẹ ne Professor Titi ọ guan rẹn, khama Papilo wẹ sorry. Papilo, vbe video khama wẹ sorry because ọse wa khin, ọse ne ọ na tie wẹ vbe iku. Ọse wa wọ ekhi, ọse ne ọ na tie wẹ vbe iku ne u do wẹ MC ne irẹn. But imẹ i khama agbọn ne ọ miẹn video na, agbọn ne ọ ghe video na. Wa khian rrie iku, ọmwa na mu wẹ vbe MC, khama wa kpe wan ne ya gbe, ẹ ne uwẹ kpẹ ne uwẹ ya gbe, ọmwa ne ọ ku, ọ invite emwa, ọ invite emwa di iku ni. Wa rre corner, vbe kekene DJ ye ne ọ kene musician ye, wẹ na ye vbe a kpẹ, ta ye vbe fi nuẹn. A ye vbe fi nuẹn evba, but kpẹ ne ọ yan iku ne ọ ya gbe. Isọ is a simple case. Wa rhie vbene ya ta o, wa gie sọnnu uwa, wa gie sọnnu okpia, wa gie sọnnu okhuo. Te ima dọlọ ẹvbo yi, ọ sẹ ma na Messiah of Facebook, Messiah of TikTok, the best of new generation, ini che tọn ma ye school, ima dọlọ ẹvbo yi.